Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziś z kuli tego, że je lato, zaś jeszcze są wakacje, to zaś będzie widz. I to będzie taki widz, który ja fez lubia, bo to jest taki widz, który coś bardzo fajnego, psychologicznego pokazuje. A ten widz to leci tak. Pewnego razu przyszła do takiego starszego Ślązoka cyganka i godo mu, że ona mu chce powróżyć. No tuż on godo, no dobra, no to powróżcie mi. No i ona patrzy tam na niego i mu wróży i godo tak. No ja wam wróża, że wy będziecie fez bogaci i no musicie wszystko zrobić blank tak, jako ja wam powiem. No tuż, słuchajcie, w nocy, o północy, wyjdziecie se przed swoja furtka i tam przy tym słupku weźmiecie se opata i będziecie kopali i tam będzie taka wielka skrzynia i tam będzie fez wiele pieniędzy. I no jedna rzecz, musicie pamiętać, że choby nie wiem co, nie wolno wam myśleć o hipopotamie. No tuż, jako żywo ten chłop nigdy o hipopotamie nie myślał, toż go do tej cyganki pięknie wam dziękuję, żeście mi tak powróżyli. No i ona poszła, a on w tej nocy, o tej północy wylazł, co by znosić te pieniądze, nie? Wylazł przed ta furtka, bierze ta opata, tam kopie. No nic, nie ma nic. No toż wrócił do domu, tak się chwila pomyślał. No i po tym następnego dnia godo tak do swoich kamratów i opowiada to i godo. No słuchajcie, to prawdy, jożech nic nie znalazł, ale jo nie mogła mieć pretensji do tej cyganki. No bo jakich nigdy w życiu nie myślał o hipopotamie, tak tej nocy mi ten zwierz nie chciał wylać ze głowy. No cóż, rozumieli. To jest taki widz, który pokazuje bardzo taką fajną i też ważną rzecz o psychologii, jak to się w życiu dzieje. Że nasz mózg, rozumieli, nie poradzi se wyobrazić, co to jest takiego nie. I można, zrobimy sobie taki eksperyment, że ja wam teraz powiem, co byście nie myśleli o różowym słoniu. I tak se teraz myślę, coście se pomyśleli, bo tak myślę, że tak w 90% z was, albo wszyscy, co wam się pokazało, no różowy słoń. A czemu tak to je, rozumieli? No bo patrzcie, nasz mózg, żeby se coś pokopić, on myśli tak choby obrazami. No ale nie poradzi se pokazać, co to je nie. No toż jak go docie nie myślcie o różowym słoniu, to on pokazuje różowego słonia. Albo tego hipopotama, jak temu chopu, nie? I to jest fez ważne, bo jako chcecie coś osiągnąć, nie? Macie jakiś cel albo co, to dobrze jest to rozumieli se tak powiedzieć, co wy chcecie, a nie to, czego wy nie chcecie, nie? No na przykład ktoś mówi, ja się nie chcę bać. No toż ten mózg nie poradzi se tego nie, no i on wam pokaże, jak to jest się bać, nie? A wy tego nie chcecie. No toż lepiej se powiedzieć, ja chcę być w takiej sytuacji spokojny. A po co tam chcecie mieć zamiast tego bonia się, nie? No i to jest też fez ważne w terapii i w takich rzeczach, żeby mieć taki cel, który jest powiedziany tak, co wy tego chcecie, a nie to, co nie. Ja wiem, że to jest prościej powiedzieć, ja tego nie chcę, ale co by to do porządku działało, to wy musicie wiedzieć, rozumieli, czego wy tak doprawdy chcecie, a nie czego nie chcecie. No to już dziś kitela. Jako wam się tam podoba to, co ja robię, to dejcie też ta łapka do góry. Możecie zasubskrybować też ten kanał. No i dziśki pożegnamy się. Tuż czymcie się. Pyrsk.